Bakti krama né durung, upacara durung. Pepati itu durung. Ayo. Jepun mana? Ada guna titiang majeng ring Pak Mangku, mangda wénten adiri ngamargiang panglukatan ring krama, kepisanan adiri mangda wénten ngamargiang panglukatan iriki, nunas panglukatan ring Ida Nak Lingsir, mangda kamargiang ring para pametek sareng sami. Di tengahnya kan. Tuh, nah. Agak jauh. Jadi gini, jadi keleh. Dados keleh gitu. Makanya anu mundur nika nak dados pincar-pincaran. Oh, gitu. Nggih. Lantang. Oh, kudu acara lemah, kuda-kudi lah itu. Jadi mangkalih. Mangkalih maksudnya. Malih pisan. Malih pisan. Apa yang penting pengeling, nah. Ayo.